Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa majid wa karim ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin ghurril muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sadatul hadirin wal hadirat al mukarramin, Bapak Ibu jamaah, para pecinta majlis ilmu, para pecinta kebajikan, mudah-mudahan kita dimatikan beserta orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Bahasan talim kita yang lalu kita membahas tentang zuhud kemarin. Ya, sudah kita ketahui makna zuhud itu yakni pekerjaan hati, berlepasnya hati dari ia berpegang dan mencintai atau senangnya hati terhadap dunia melebihi dari cinta kita terhadap Sang Pencipta dunia dan isinya. Lalu kalau ada itu dalam hati kita, nah sedikit demi sedikit kita buang, kita singkirkan. Tapi bukan berarti kita tidak boleh punya apa-apa, salah. Boleh punya apa-apa tetapi merasa tidak punya apa-apa. Nah, semua titipan dari Allah harta. Lalu itu di bidang harta. Kemudian di bidang darajat, pangkat, maqam. Nah, bagaimana, tidak bolehkah kita menjadi orang besar? Ya boleh kalau dibesarkan oleh Allah, tapi bukan kita hakikatnya yang besar. Allah yang bertajalli memperlihatkan kepada hambanya seakan orang itu orang hebat, padahal kalau Allah buka kekurangan dirinya, Masya Allah. Kadada lagi saling menghormati kita ini kalau Allah tampakkan kekurangan diri kita. Tapi Sidin maha menutupi segala kekurangan kita. Lalu kita dianjurkan antara sesama ini tidak boleh mengorek-ngorek, apalagi mencari-cari kesalahan orang lain. Amunnya kawan, kesalahan kita nang tampak banyak. Jadi orang tu bina lebih aja, bagus saja orang tu, Masya Allah. Batakana seorang rasa rasa banyak berdosa. Ujar orang pian tu bagus paliat ikam jasi dinang tahu aku lawan diri dia aku ini. Nah, itu penting kita. Nah, lalu kalau sudah masuk zuhud dalam pangkat itu, maka dia tidak akan sombong dengan pangkat itu. Dan dia akan berusaha lewat pangkat dan tanda tangannya itu, dia akan beramal secara zahir, berbuat baik dengan orang, namun pada hakikatnya dia beramal untuk dirinya sendiri. Ulun ulangi, secara pandangan mata baiknya orang itu untung bana nang dibantu Sidin, bukan Sidin nang untung nang membantu orang itu, kita nang dibantu malah rugi. Makanya lamun paham berambutan hendak membantu orang ketimbang dibantu, lebih baik membantu. Nah, itu maknanya. Jadi Sidin diberikan oleh Allah pangkat yang tinggi, tidak sombong, sadar bahwa itu titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita pidantuk nih tata. Nah,
jadi Allah Ta'ala memilih Sidin dari manusia pertama yang diciptakan. Sidin orang-orang yang baik-baik, itu yang dicontoh sampai nanti Nabi Ibrahim kawin dengan Siti Hajar, punya lahir anak yang bernama Ismail, juga menjadi Nabi dan Rasul. Maka dari sanalah zuriat baginda Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan suku atau bangsa Arab. Okay. Kemudian bini Nabi Ibrahim yang satunya namanya Siti Sarah, bangsawan darah biru, bungas tapi sugih. Bini Sidin tuh baik benar tapi soleha, nyada kada tapi baik tapi banyak nyarik. Ini soleh memuyaki uja. Ini bungas baik sugi darah biru, ya Allah cocok Nabi nang ampun bini cocok benar. Siti Sarah, konon zaman itu Sidin itu apa bahasanya primadonanya zaman itu, berambut orang handal tapi kada kawas sembarangan. Sidin itu dijaga oleh Allah. Raja Namrud saat itu kepingin bana lawan Siti Sarah, imbah hendak mencapai tegang tangan jadi dasar dipadahkannya tukang sihir Siti Sarah, padahal Allah menjaga kada boleh ada orang jahat mencama perempuan yang mulianya Nabi Ibrahim yang boleh memperistri. Maka dari sanalah keturunan Ishak, Yakub dan Nabi Yusuf disebut dengan Bani Israel. Makanya Bani Israel diabadikan dalam Quran orangnya gagah-gagah, bungas bengkeng cantik tapi pintar, pintar. Makanya kebanyakannya setelah berikutnya saking cerdasnya lalu ada yang kufur dengan nikmat, lalu ingkar melawan hukum Allah karena saking pintarnya. Jabatan tinggi, duit banyak, pintar, bepander pintar, lalu raja protes mau dilawani. Nah itu kisahnya secara awalnya. Lalu Allah Ta'ala memilih. Nah ini orang-orang contoh percontohan yang hebat-hebat. Nah dikatakan oleh Allah, Innallaha astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Masya Allah, luar biasa para nabi itu ya. Nah, jadi turun nanti kepada para sahabat tabi'in. Nah setelah tabi'in itu nanti tabi'in. Nah nanti lalu para imam, para madhab menurunkan lagi orang-orang alim sampai ke bawah. Nah kena sampai hari kiamat kena habis orang alim diambil oleh Allah berdahulu sebelum kiamat dunia ini, karena Allah Ta'ala sayang lawan bubuhan nang alim kekasih Sidin itu. Jadi disimpunakan Sidin kada sempat lagi menamui nang aneh. Apa itu nang aneh-aneh? Seperti laki-laki kawin sama laki-laki, orang sembahyang kena ditertawakan, bila nikah bujur-bujur alah pemauk menikah bujur-bujur tangkap sikat mbah kada mau ganti kumpul kebo namanya. Nah itu kena nang bujur di akhir zaman. Bila ada pindah bernikah-nikahan lah pemauk-mau bebinian banyak, wah ini 1:11 saja. Ini mana kepingin ambil mapina lepek buang pulang. Kada beraturan lagi kena hukum. Nah itu. Ini aja sudah mulai pindah aneh-aneh kalau sudah tanya aneh kena. Bila kebaikan ini orang mau pindah ngalih. Dan protes ini itu ini dan lain sebagainya. Masya Allah. Nah jadi ini orang-orang pilihan. Nah
Nah, jadi dengan sifat zuhud itu jadi Imam Ghazali adalah sifat yang mulia. Sifat mulia. Nah, jadi kalau orang tidak mempunyai sifat zuhud itu apa tadi zuhud pekerjaan hati. Lah kalau maaf biar kita berilmu tinggi lah, tapi di hati kita dunia, maka hanya sebatas ilmu itu kemuliaan di hadirat Allah dia tidak istimewa. Nah, jadi makanya patut kita mempelajari tentang itu apa ya, apa garang dunia, bagaimana sikap kita dengan dunia, itu yang kita pelajari. Nah, jadi bilanya tahu di penyakitnya kedawan di baparak kita nggih. Nah, tahu aja kalau ular itu bisa melilit nih. Kobra itu bisa menyambur, amun diparaki lagi dicium-cium jangan salahkan disamburnya di mata nggih. Amun buta kada cuma kadap nggih. Udah melihat lagi binatang diparaki. Lain para nabi binatangnya yang takut. Bila ketemu Nabi, assalamualaikum ya Rasulullah, kayak apa kabar pian, tapi pakai bahasa ular nggih, paham lah pian bahasa ularnya. Iya, Nabi paham nggih. Karena semut assalamualaikum ya Rasulullah, lawan Nabi Sulaiman ta karena bebatuan pepohonan ya Rasulullah, ulun makhluk Allah taala ya Rasulullah, doakan ulun coba batu-batu. Jadi kada Nabi itu sejarahnya takutan gitu, karena semua itu salamun alaik ya Rasulullah, masya Allah nyamannya. Jadi lamun Nabi tuh hendak obat-obatan tuh tahu sidin berataan gayanya rumputnya nang bapada ulun Rasul pakai ini, tapi Rasul kada mau, nang Rasul ambil adalah Allah Ta'ala dalam hatinya. Jadi kita diajarkan bagaimana mengagungkan Allah, la ilaha illallah. Nah, jadi kada boleh ada nanggana lain pada Allah lah, hati-hati. Kalau pangpian berurusan lawan bini, berurusan lawan laki, ya mau bana guru aja bini ini jangan. Bila ada bini ngalih diatur, alhamdulillah Allah membukakan pintu nikmat dan pahala, mudahan aku sabar gitu. Merasa kada tahan lagi ya Allah, mudahan bini ulun berdahulu pian ambil kata. Maksudnya sifat penyarikannya bukan matihan, salah paham aja piannya. Kayak itu juga bini lawan laki, ya Allah tugas ulun mengabdi lawan laki, mudahan ulun dapat reda laki, lalu laki reda karena Allah Ta'ala sayang lawan ulun kayak itu. Ya kayak apa aja laki nih bamamai kayak ikam nih iya aja. Dah selama anda kotak dilintuhut cocok bana lawan keturunan nang kayak itu. Ma minta ampun janang bini nang samalam nang kamiangan kesesahan pian nah bangawini ulun ge. Napa mbah sudah beranak 13 maka pian menyumpah-nyumpah ge. Mahan, jadi kayak itu aja memulikakannya kada tapi nopang sambil bagagayaan tapi kana nggih. Minta ampun, minta maaf ulun, masya Allah kasihan biar dapat nang kayak ulun niki. Mungkin doakan mudahan ada nang baik pada ulun. Oh, jangan laki rela kayak ikam aku babini, jangan babini. Nak menambah lagi silahkan lo. Kenapa ikam gak ada sakit hati ulun baikut lawan Allah jangan laki sampai mana ini nang ku cari ini. Masya Allah. Ada nang kayak itu waliyah sudah kada bertahan lagi sudah tuh. Wali nggih. Bah dihadangi surga umma bidadari bakiau benalah kasih jangan tapi lawas di dunia corona pina datangan pulang bahasa gila. Nah. Jadi sifat zuhud itu tadi. Nah, lalu ketika sifat zuhud itu tidak ada, nanti akan bermasalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kita kalau sudah bermasalah lawan Allah, waduh urusannya gimana nanti. Lalu Sayyidina Ali itu menggambarkan saking zuhudnya Sidin di rumah tangga Sidin sangat-sangat amat sederhana. Bahkan pernah tidak ada makanan sama sekali. Padahal itu waktu hamilnya Siti Fatimah membutuhkan makan. Coba. Lah ini seorang khalifah loh. Raja pemimpin kita khalifah kada.
khalifah-khalifahan kada jua enggi wakil khalifah kada lo pernahlah kekurangan makan malah balabihan gangan aja balabihan buang balabihan Masya Allah. Makanya dikira-kira ngolah sambal saling banakan tapi padas nge dibuang dah itu babawang apa mubatir nge nang saukuran aja bilanya padas bana dikitinya membasa siut nge nya banyak banar itu kada kehabisan nge hanya tengah hari berabut wising bakapur basahang udah kegampangan orang mata aja nang panas ke otak panas nge nah biar gue hapus jam benar habis taruh sambal baik dipadasi ya ada mau kayak itu orang makanan kita tuh nang orang nyaman ketujuh. Nah itu ini kada dicontoh aja jangan tersindir pion tersinggung boleh aja ya. Masya Allah. Jadi para nabi, para rasul zuhud. Meskipun Nabi Sulaiman itu kaya, sugih Ustaz kada zuhud lah, zuhud betul. Lah kenapa? Beliau berucap, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani ashkur am akfur." Kerajaan lengkap tapi sin berucap ini ujian dari Allah, ini Allah je sidin yang memberi. Amun kita kan bahm kada undanya ini apa kapalan di hadapannya unda nama gaji nah ini jadi pelagi ini ya Allah bab na atau nak buah ini menceleng pula mangga anak buahnya berdoa mudahan bos ni lakas matinya kayak itu di hati aja Pak sombong kita kada mau nabi kada hadza min fadli Rabbi Allah jasidin uji aku ni apakah aku bisa berterima kasih atau aku ingkar lawan Allah Ta'ala. Berarti biar jabatan sidin tinggi sidin zuhud karena tidak sombong dengan jabatan ini. Masya Allah. Nah, mudah-mudahan kita lewat cerita para nabi ini paham ke. Apalagi kayak kita nih duit kadada, ilmu kadada, ibadah hanu nge, paham hanu pihak. Sinyalnya ya turun naiknya sekali aja, mbak turun kada timbul lagi mana. Jadi di sadangnya kita pinandui ya malu lawan Allah Ta'ala tuh ya Allah napa nang ulun banggakan ya Allah keluar di hidung ingus keluar di sini la ilaha illallah kalah bau peceran keluar di mata kayak tungkul tahe mata di telinga bilanya babuku terbaik bilanya cair corek ngarannya. Masya Allah kedatangan anunya itu menunjukkan awak kita ini ternyata membawa kotoran kadosa itu bila tapaluh aja ya Allah bau masak pian coba sebulan jangan mandi tapi rancak-rancak olahraga ka dosa pemandian insya Allah ujar bini maaf kita kada sabak kumpul kalah bisa mati virus corona ya kalau anda kau mencium kalah corona jasidin. Masya Allah tabarakallah. Jadi kita harus pinandu lawan Allah zuhud pekerjaan hati bagaimana ya sadar semua yang ada itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi belajar bilanya sukses jangan bungah jangan sombong bilanya gagal jangan bersedih sadarlah haula wala quwata illa billah. Mbak Ustaz berdiam diri aja berusaha tapi bukan usaha itu yang menghasilkan. Usaha adalah bagian dari syariat yang diajarkan dari paham ahlus sunnah wal jamaah. Hendak pintar belajar itu pengguru je belajar terus kada sing bisaan alibata ketia alibata kada paham apanya belajarnya tuh nang iya urusan dapat kada dulu pang bisa alibata kada bisa pengan berkatnya belajar tahu alibata tapi itu aja guru aja alhamdulillahnya tahun itu ada boleh kita melecehkan dia belajar otak ni undang lalu aja jangan orang sakit hati ada boleh mentang-mentang kita dapat
Handak bana urun handak bana jinya pintar tuh siapa nang kana ini di ulu-ulu turang ya ikan ni otak aja kepala aja ganal aja talinga pina ganal aja otak malah halus bana jangan menyindir perasaannya mah jinya aku ni handak kayak kepala halus otak ganal nge istilahnya ada. Nah jadi hati-hati dengan kata-kata itu bisa menyakitkan. Nya sakit hati lah purna Allah Ta'ala. Awas ya Tuhan kanaika. Nah bermasalah berarti kita sombong namanya. Mentang-mentang kita bisa. Jadi bisa itu pemberian dari Allah, bukan kehebatan kita. Makanya orang dulu ngajarkan hendak alim ikuti nang alim nang parak siapa Allah tak hendak sugi pegang nang sugi siapa Allah telah hendak kuat pegang yang kuat Allahus Samad. Nah pengalihnya itu la ilaha illallah. Nah insyaallah nanti kita lanjut. Nah pembicaraan yang berikutnya subhanallah mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan kita senantiasa dalam bimbingan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat wa ya dafi'an badiyat iddi hajatina wa hajatil muslimin fid dunya wal ukhra lima tuhibbuhu wa tarda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.